inkuru nayibwiwe na Patiri Ibalde, bamwe bamwe ngahamura harimo abazi Patiri Ibalde, ubu yarashengeye. Yari patiri mukuru w'iparuwasi iri ngaha hirya gatoyi, paruwasi ya Cyangugu. Muri iyo paruwase harabaye ikintu cy'agatangaza hagati y'umuhungu yitwa Alfred n'umukobwa yitwa Donata. Uyo muhungu Alfred yasigaye ari umuhungu umwe mu muryango w'abana ntibuka igitigiri, kuko abo bana hariho umugabo mu gihe ciho nyabwoko yabagandaguye bose. Hasigara umukecuru nyina wabo, se wabo yaragandaguwe n'abana bose baragandagurwa. Hasigara uwo mukecuru n'uyo mwana Alfred yaragiye ku rugamba mu Nkotanyi. Noneho umunsi uri izina uyo mugabo baramupfunze mu Rwanda, abakoze genocide baramupfunze, hama haragere barabapfungura, mbere abamenga bashikanye inusu y'igihe cyo gupfungwa barapfungura bakaja gukora ibindi bikorwa kugira baronka aho bashira abandi, kuko igihugu cyose nticyo bumunyororo. Uyo mukobwa Donata yarazi ko se wiwe ari we yagandaguye uyo mugabo, se wa Alfred nabo bavukana bose. Akitegereza rero ingene uwo mukecuru nyina wa Alfred yisenyera udukwi, yivomera utuzi, kandi ari umukecuru, bagahura yikoreye amazi n'ugombo kwe rw'inkwi ku rutugu. Akitegereza umunsi uri izina yumva ntashobora kwihanganira ko ivyo bintu bigumuko, ngo uwo mukecuru aguma agowe gutyo, nawe yibereye mu nzu kwa se kumwe na se nabo bavukana, kandi se ari we yagandaguye abana b'uyo mugore. Acabwira uyo mukecuru ati, wa mukecuru, mu Kinyarwanda rero mukecuru ntimugire ngo gutukana niteka, sava umunyarwanda akubashe uri umukuya ngo wa mukecuru. Uyo mukecuru mugabo by'ukuri yari mukecuru. Ati, jewe ndavya yugowe nkamenya ko data ari we yagandaguye abana bawe bose, numva ntagishoboye kwihanganira ko uguma wivomera amazi, wisenyera udukwi, wirya ukimara wenyene wahora ufise abana. Data ari we yabagandaguye, nanje ngo ndabire kuko nitwa ngo ndi umukristo. Ati, nashaka unkundire nze ndakubera umwana, ndagufasha ibikorwa, ureke kugorwa wahora ufise abana, ndakubera umwana. Wa mukecuru ati, yo iyo mana yovahe, acaramwemerera. Donata acaraziwe, acarage muhira, arasezera iwabo ati, ndabasezeye mwese, uvuye umunsi ngiye kurya mukecuru kandi ngiye kuba umwana wiwe. Bagira ngo yasatse, acajayo acamubera umwana, barakundana. Ingorane rero nuko urugamba rumaze guhera, Alfred yahavuye aza mwikonje, kandi Alfred yarazi ko se wa Donata ari we yagandaguye abo bavukana bose na se wiwe. Ashitse ikibazo ca mbere, ico gihutu kazi gikora iki ngaha? Wa mukecuru ati, mwana ntunkomere umwana, iyo atabawe ntiwari kunsanga, simba nkiriho, mba narapfuye. Uyu ni wa mvomero tuzi, ni wa nsenyero udukwi, ni wa ncanira agacanwa, ni wa mbungabunga, atariwe mba narapfuye. Wewe ntaco wari kumarira iyo wari uri. Alfred ngo ishavurira niga, kuko se we niwe yishe se nabo bavukana, agumaho atigera avugisha Donata. Mugabo ati baje atubwiye ngo nawe
ziwe akazimesura akazitera ipasi. Ikonji iheze hageze ko agenda mu ikonji bakamutwaza ikikapo ciwe gushika kuri gare atamuvugisha. Uko Donati cyamuzanye si Alfred cyazanywe n'umukecuru. Rimwe kabiri gatatu mu mpera n'imperuka wa musore Alfred arabwira nyina ati hari icyo ngomba kubwira. Nagenze henshi nahuye n'abakobwa benshi nta wundi nshaka kurongora atari Donata. Herega barategura baragenda kumusaba. Alfred na nyina baraja gusaba uwishe se wa Alfred nabo bavukana baramusaba umugeni. Arabemerera umugeni. Patrick Bade yatubwiye ati naciye ndabwiye ngo ni jewe nzobategura ubugeni kandi je nzobahezagira. Mwe niwe yabigize. Ubu Donata na Alfred n'umugabo n'umugore. Umuryango wa Donata n'umuryango wa Alfred ubu ni soma mbiki. Biciye mu kwitanga kwa Donata. Mwavyumvise? Iyo tuvuze ko Yezu Kristo yaducunguye udashobora kwiyumvira ngo ushitse kure ko hariho kumbura ibikurengera, ako kararero karashaka kukumvisha. None uko se ugucungura? Donata ntiyacunguye se? Ntiyacunguye abavukana? Niyuzurije abatopfuye basubije hamwe. Yezu Kristo yaratwitangiye aratwuzuriza n'Imana se twarabagesera. Yezu Kristo yaratwitangiye araturonkera urukiza. Turaba abishikira n'abuzure b'Imana kandi bitoshobotse.